vinakata mo lako vei koya mo siko tiko i muri. Vakaraitaka ni ko sega ni tamata ni yalo ni vala tiko. Vakaraitaka ni ko ni sega ni tamata dodonu me takosovi iko kea. Vakaraitaka ni ko na bati. Ko tiko e yasamu qori, ka lomani ko tiko e yasamu, na sega ni vakauta i koya. Na sega ni laivi koya me lesu tiko i muri. Tarogi kina tu, e rasa? Yeah.